Sok songoni mah dia hamu amang pende nami. Tung jumulo di alas sorohan nami asa marsaringar na sa luhubna diakka uning-uning amuna diakka di pendalumu diakka di otang nami hamu matiti di anak nami nama kalason ni anak nami son ulang tahun yang ke-26 ima pumuan ni naposo tuga raja Siturus narong di Pulau Batamon alani amang pende nami nung anak kini dibuai di marite-hite akka ditangiang di tengah-tengah di pungan nami akka anak naposo ang giyak marsaringari jana pahet may di sa luhub na di akas sa bulong na kanya namin na poso bulong gabi po ang linasida may niya madala niya kang gulong-gulong linasida tuyulong na riyon asa dapot makanan ni duluan dapot na kanijalahan asa makilat masin na daw manggora sin na jorok dapotan akasirokat dito nangakapasukan dok nangakalas di roha di anak ko namin na poso bulong narong di Pulau Batamon. Mari kita ini amang pada nami dan makanan semahal di tengah-tengah di bungan nami alai amang pada nami marmula doon sa luhub na saluhub na dakan permulaan na kan netopannya mata di bata di tengah-tengah di Portidion ador sa juli sa cerok kami katortor nami asa jumol mangido mahami amang pada nami di hamu mari hite-hite di akan pate-pate muna asa jumulo mamang mangido hami amang pada nami asa jumulo madahau kamu tu amat di bata nomor 2 asa totok kami di gonggomi asa pasat tahu maju mulu elu nami tu amat tadi bata nomor 2 mau lihat emang pada nami asa dapat nami tu ada sangat merihite-hite nang ipangido hamit tangiang nami tu amat tadi bata asal lulu damang ma tu amat daraja inata surpeda nang situan na toropi pas ada damang ba mau lihat emak nunga bedi kita hamit tok saluhuk na dia ke situ di godang nami di tengah-tengah di puguni alaman dan pertaran nabi dangon si sangat si selas ni roh mau meribet dia kapungan yang akan nami yok song ni mama pada nami marmula don na uli marmula don na ringgal asa amang ma godang mula-mulai manoba mata debata silia sangat siluet tu di tengah-tengah di hulu namen nabu akalas ndoroha suak songoni metu amat daraja ina to sori pada song dan liya ukan bagi tidak kepada muna pada mang ma godang sopa ye panggabian lihat parora tu parkon mata di bata nomor 2 tong-tong di ngulungan lumuwi madia kanya nakon namin na poso bulong narong di Pulau Bato asa dabo akas laf ni roha dabo akan yang dibikin karena sida dabo akan di jalan na sida asal lihat saluna baik damang ma siliat lagi bulu-bulu lapa-lapa makbudo ino baik nampai sila lapa-lapa asal nasrah kaya kena nami
Sejutulannya boleh majalu itu ni godang kami pada nami Allah nirunia itu rasa hatan nama alaya bolu asa tunggu los rohnya yang kena mion sejutulah boleh majalu itu ni godang Allah nirunia itu rasa hatan nado jadi asa tunggu los rohnya anak kena bisa disokkan jadi mana dia apa pada nami asa dabu akan di dalam sudah tanya yang nabi dia akan dipinta-pinta nabi beri dia kayak nak kena asa saluhu nak dapat ada kasalah roh Beda mamajo kudang marulupi nasa barsilulupi